Para rabu sè samè molja, dhân kaulâ mangkèn ta' apidato, karena èstona dhân kaulâ bâkto è Jhângjhâng ampon i'tidar, ampon asapora, karena èstona dhân kaulâ ampon abit ta' apidato acara resmi akadhi ka'dinto. Bân lantaran èstona dhân kaulâ ta' patè bakat ato pidato, namong ma' Kè Mohai sè ajhâng-onjhâng adhâbu ka'dinto kasokanna masyarakat. Korang parèksa ponapa masyarakat secara keseluruhan, ponapa sebagian masyarakat. Kadhâng dhi'-andhi'na panitia kan nga' nèka. Sè nentowaghi hanya sèttong, duwâ', tello' orèng, kapan ngonjhâng ma' kaè èkoca' kasokanna masyarakat. Yâ ghi bhender, masyarakat katello' kaempa'. Ghi. Biyasana dhi'-andhi'na panitia ghi, karena sanaos è Jhârângowan ghi dhâl-modhâlla nga' ka'iyâ. Panitia kabbhi mon ajhâng-onjhâng masthè sè èkoca'aghi kasokanna masyarakat. Ala kulli hal, dhâddhi dhân kaulâ mangkèn ta' apidatoa. Dhân kaulâ kèng bu-dhâbuwânna biyasa, moghâ mandhâr dhâdhâbuwân sè bhâkal èdhâbuwaghi dhâddhiyâ pangaonèngan sè barokah, sè manfaat. Amin ya rabbal alamin. Tello kalè kok lupa. Tello kalè lek. Dhân kaulâ ngabidi dhâbu kalabân Kan bayar kita dhâr. Dhâbu sè ghi' bhuru ta' apidatoa, maksoddhâ Adhâ'âr mangkèn. Adhâ'âr nasè'. Panglo. Jhâ' rèng bânnè pidato. Mon pidato nèka resmi sajjhâm. Mon la sembeng ke biyalas. Kaulâ jhâ' kèng bu-dhâbuwânna ghi la samettonna marèn ghi. Tapè mandhâr barokah manfaatda. Amin, Allahumma. Para rabu sè samè molja, dhân kaulâ panjhennengngan ketika ngemodhi kajhâdhiyân Isra bân Mi'rajâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ka'dinto è dâlem hakèkaddhâ ngemodhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon dhân kaulâ panjhennengngan ingin mengenang tentang kejadian Isra Mi'raj, ka'dinto hakèkaddhâ kèng mengenang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, cuman sè parlo èkaèmot sareng dhân kaulâ panjhennengngan bahwa enga' mengenang, èmot ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka sè palèng penting tentang ajhârân bân burukna. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan mon terro enga'a ka Kanjeng Nabi, sè palèng penting dhâri Kanjeng Nabi untuk èkaènga'è nèka ajhârân bân burukna. Ka'dinto perlu disampaikan karena mangkèn katèngal bânnya', katèngal bânnya' neng masyarakat orèng èsto ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bânnya' èmot ka Kanjeng Nabi, tapè èmodhâ ghellâ' sakadhâr kèng coma amolod, sakadhâr kèng coma maos sholawat, sakadhâr kèng coma abâdhâ'aghin majlis sholawadhân bân samacemma. Padahal di dalam kesehariannya, orèng sè amolod, sè maos sholawat dhâri dhân kaulâ panjhennengngan, nèka justru jhâu dhâri burughân bân ajhârânèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, bânnya' mangkèn dhâri dhân kaulâ panjhennengngan ngènga'è Kanjeng Nabi hanya sakadhâr kèng amolod, hanya sakadhâr kèng menghadiri majlis sholawat, Hanya sekadar kèng maos sholawat, tapè justru sè èjhâlânè sareng dhân kaulâ panjhennengngan è dhâlem kaodi'ân rèn-arèna nèka jhâu dhâri ajhârân, jhâu dhâri burughân, jhâu dhâri tèngka lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana para rabu sè samè molja, parlo paèmot, enga' ka Kanjeng Nabi rèya bhâghus. Maos sholawat ka Kanjeng Nabi bhâghus. Amolod bhâghus. Tapè lebbi bhâghus dhâri jârèya kabbhi, atoro' ka ajhârân burukna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, ènggi? Lah, mangkana Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama bu'itstu mu'allima." Sèngko' rèya èba'ats, èutus bân Ghustè Allah sebagai seorang pengajar. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka kalakowan tugas utamana ngajhârin bân aburuk dhân kaulâ panjhennengngan ommaddhâ sopajâ dhâddhi orèng sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sampèyan mon lebura èstowa ka Kanjeng Nabi, jhâ' ghun cokop ghân maos shalawat malolo. Jhâ' ghun cokop amolod malolo. Tapè lebbi penting dhâri ka'iyâ, torè. Burughân bân ajhârânna Kanjeng Nabi nèka kalako. Didikan bân tontonna Kanjeng Nabi nèka jhâlânin. Anapa? Karna Kanjeng Nabi dhibi' kepentingan utamana nèka aburuk bân ngajhârin dhân kaulâ panjhennengngan sebagai ommaddhâ, saèngghâ terros dhâddhi orèng sè èridhoè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ka'dinto paham, ènggi? Paham, ènggi? Mon èpajhâbhârâ polè dâ' nèka, Pak. Mon èpajhâbhârâ polè dâ' nèka. Sampèyan mon èstowa ka Kanjeng Nabi, jhâ' ghun lèbât madhar-madhar nèka. Jhâ' ghun lèbât parayaan-parayaan sè katèngal bân panèngal cèthak nèka. Tapè lebbi penting dhâri ka'iyâ, mon nakaran èstowa ka Kanjeng Nabi, ayo ajhârân bân burukna rè toro'. Ayo tontonan bân ajhârânna rèya lakonè, ka'iyâ sè lebbi penting. Jelas, ya? Dan kaulâ ta' la nyala'aghina orèng sè amolod. Dan kaulâ ta' la nyala'aghina orèng sè lebur maos shalawat. Dan kaulâ ta' la nyala'aghina orèng sè lebur menghadiri majelis-majelis shalawat. Bhunten, ka'dinto bhâghus. Tapè dan kaulâ nyala'aghina orèng sè seakan-akan cintana ka Kanjeng Nabi hanya lèbât ka'iyâ. Tapè justru kalakowanna jhâu dhâri napa sè ètontonnaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mangkana para rabu sè samè molja, èsebbhuttaghi sareng Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad è dhâlem kètab Risalatil Mudzakarah. Dhâbuna Imam Haddad, sabâb utamana ommat rèya jhâu dhâri Kanjeng Nabi. Sabâb utamana ommat rèya adhingghâl ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi, nèka karna empa' parkara, Pak. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan mon ghellem mèkkèr, ghellem jujur ka abâ' dhibi', dhân kaulâ panjhennengngan, kita semua ka'dinto, sajân jhâu dhâri ajhârânna Kanjeng Nabi karna sabâb sèttong dhâri empa' parkara. Nèka sè sèttong akan diuraikan satu per satu, samarèn nèka dhân kaulâ torona mandhâr barokah manfaatda. Amin. Allahumma. Sabâb sè palèng utama dhâri empa' sabâb sè majhâu ommat dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka dhâbuna Imam Haddad, "Al-jahlu bisyari'ah." Budhu kalabân parkara-parkara syarè'at. Artèna napa? Orèng nèka para rabu, manabi ta' onèng ka parkara-parkara syarè'at, soka atabâ bhunten, sadar atabâ bhunten, abâ'na ka'iyâ sajân majhâu dhâri tontonna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâbuna Imam Haddad, "Al-jahilu waqi'un fil ma'siyati sya'a am aba." Orèng bhudhu nèka, Pak, mastè tomèbâ neng kalakowan maksiat, suka otabâ bhunten. Nah, mangkana mon abâ'na ta' andi' èlmo, dhâbuna ulama, mastè jhâu dhâri ajhârna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana mangkèn bânnya' katèngal di tengah-tengah masyarakat. Sering katèngal kadhâng kaulâ panjhennengngan di dalam kehidupan sehari-hari, bânnya' dhâri kalakowanna bâ'-abâ'ân nèka sè ternyata melenceng jhâu dhâri napa sè ètontonaghi bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa sabâbbhâ? Imma abâ'na kèng jahil, imma abâ'na alèm tapè ta' ngamallaghi kaèlmona. Duwâ' ka'iyâ padâ, Pak. Laèn nyama tapè padâ. Orèng bhudhu bi' orèng alèm èlmona ta' manfaat nèka kèng laèn nyama. Hakèkaddhâ padâ. Bahkan ca'èpon ulama, orèng alèm sè èlmona ta' manfaat nèka lebbi jhubâ' ètèmbhâng orèng bhudhu. Mangkana torè, torè padâ tèngalè mangkèn bânnya' neng masyarakat nèka kejadian-kejadian sè kalowar dhâri tontonanèpon Kanjeng Nabi. Sabâbbhâ napa? Imma abâ'na kèng ta' tao, imma abâ'na tao kèng ta' ngamallaghi ka pangataowanna. Dân kaulâ notora sèttong duwâ' tello' conto, manabi dân kaulâ kalèro koreksi, kèng mon kaulâ bhendher torè toro' kabhendherran kaulâ. Jelas, èngghi? Dân kaulâ notora sèttong duwâ' tello' sekian masalah sè mangkèn bânnya' terjadi kakalèrowan di tengah-tengah masyarakat. Nyo'on sapora, mon sè èsampayaghi dân kaulâ nèka kalèro, koreksiyaghi dân kaulâ. Kèng mon sè èsampayaghi dân kaulâ nèka bhendher, torè toro' kabhendherran nèka. Sè partama, bânnya' mangkèn orèng aghâdhuwân otang. Otangnga ka'iyâ dâpa' somajâ. Tapè otang sè bisa èsomajâ'aghi nèka otang muamalah, ghi. Karna otang nèka bâdâ duwâ', Pak. Bâdâ dainul qardhi, bâdâ dainul muamalah. Bâdâ otang nèka sampèyan ngènjhâm pèssè, bâdâ sampèyan otang nèka lè-mellè, tapè pèssèna ghi' ta' majâr. Nèka laèn, mon sampèyan dainul qardhi ta' bisa èsomajâi. Mon sampèyan ngènjhâm pèssè, ta' rowa ta' bisa èsomajâi, ca'èpon ulama, somajâna ta' berlaku. Dhâddhi, mon sampèyan ngènjhâm pèssè ka kaulâ, ngènjhâma pèssèna bârâmpa? 1 juta, èbâjârâ dhâggi' sabulân. Ghi? Kan bânnya' mangkèn nga' ka'iyâ. Èberri' ngènjhâm bi' kaulâ nèka. Ternyata ollè 10 arè sampèyan kowat majâr, wajib majâr enten? Wajib majâr. Mon bi' kaulâ ètagi 10 arè, ghi' ta' dâpa' sabulân, sampèyan mampu majâr, wajib majâr enten? Wajib majâr. Loh, tapè kan somajâna sabulân. Dainul qardhi la yu'ajjalu. Otang pèssè ngènjhâman nèka ta' bisa èberri' somajâ. Sè bisa èsomajâi nèka otang muamalah. Sampèyan entar ka toko mellè roko', otang yâ samènggu. Ah, bhuru ka' rowa mon ta' dâlâ samènggu ta' ollè tagi. Jelas, èngghi? Lah, mangkèn bânnya' neng masyarakat nèka orèng andi' otang. Orèng andi' otang. Otangnga dâpa' somajâ. Abâ'na mampu majâr otang. Mampu majâr otang. Tapè kemudian pèssè sè sakodhuna èpamajâr otang, perrana èkasadhâka. Bhâghus ta' bhâghus niyaddhâ? Bhâghus niyaddhâ. Anapa? Karna sedekah. Sedekah bhâghus bila niza'. Sedekah nèka bhâghus tanpa perlu dipertentangkan. Ulama sepakat tentang bhâghussa sedekah. Tapè yang jadi masalah, mon sampèyan asadhâka bân pèssè sè sakodhuna èpamajâr otang. Sedekah model nga' ka'iyâ maksiat. Kalakowan model nga' ka'iyâ haram. Sènga' bânnè as-shadaqatu tadfa'ul bala. model nga' ka'iyâ dhâddhi as-shadaqatu tajlibul bala'. Sedekah model nga' ka'iyâ bânnè nolak bâlâ'. Sedekah nga' ka'iyâ justru madâteng bâlâ'. Anapa? Karna ka'iyâ kalakowan haram. Nèka jelas melenceng dâri atorra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, atorra Kanjeng Nabi, kalakowan wajib rèya ta' ollè ètinggal la'-pola'na kalakowan sonnat. Nèka atorra Kanjeng Nabi. "Al-wajibu la yutraku li sunnah." Mon bâdâ kalakowan wajib, ta' ollè ètinggal la'-pola'na sonnat, meskipun sonnat jârèya padâ ibadah kèya. Dhâddhi, ta' ollè sampèyan atinggal nyerra otang kèng la'-pola'na asadhâka, sènga' haram, ambuwin. Bâdâ sè model nga' nèka. Mon sampèyan tadâ', koreksi dân kaulâ. Bhunten, kèyaè tadâ', misalkan. Bâdâ? Hah? Bâdâ? Bânnya' ini. Lah, mon bânnya', torè ambuwin. Torè ambuwin. Sènga' sampèyan para rabu majâr otang nèka wajib. Asadhâka sonnat. Mon nyarè ghânjhârân, kalakowan wajib nèka ghânjhârânna 70 kalè lipat kalakowan sonnat, Pak. Dhâddhi, mon sampèyan jhâ' kaulâ terro ghânjhârân, kèyaè, mon sampèyan terro ghânjhârân, nyerra otang nèka wajib, kalakowan wajib nèka ghânjhârânna 70 kalèna kalakowan sonnat. Jelas, ènggi? Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bânnya' jhughân terjadi neng masyarakat. Bahkan è Jhârângowan mangkèn, alhamdulillah, rèng-bârèng kalèbunna Jhârângowan, mandhâr è Nokapa bisa nèddhâ. È Jhârângowan nèka rèng-bârèng kalèbunna acabis ka kèyaè, adhâbu bahwa ra'yat Jhârângowan ka'dinto kèyaè ampon neng dhât-adhâdhân bânnya' sè manyimpang dâri syarè'at. Bu, ma' dâ' iyâ. Nèka rèng-bârèng, mon sampèyan ta' parcajâ, ma' entar lagghu' ka kalèbunna atanya. Ènggi, kèyaè, karna rèng-bârèng ka'dinto kèngèngnga du bulân kadhiyâ bâdâ sala sèttong ra'yat Jhârângowan abâ'na tamaso' fakir. Fakir. Orèng ta' ghâdhuwân napa. Kemudian sèdhâ. Ketika sèdhâ, sareng kalèbunna èntarè nuwis karna kakèna rèng mèskèn, rèng fakir. Wè la ta' osa ghi' nèmbhâng dhâghing, ta' osa ghi' pot-rèpot nyambelli ajâm bân samacemma. Ayo la, apa sè bâdâ jârèya pakalowar. Bi' kalèbunna èntarè. Ta' endâ' kalowargana, bân jâ' bâbâ orèng ko' jâ'. Akhèrra pas nèmbhâng dhâghing, nyambelli ajâm, ollè kamma, ollèna aotang. Ollèna aotang. Akhèrra berangkat dâri ka'iyâ kalèbunna entar ka compo', nyabis ka bâbâ, arembhâk masalah nèka, alhamdulillah. Mangkèn sakejjhâ' aghi' insyaallah akan diadakan rapat, termasuk dân kaulâ sè èonjhâng. Ke depannya ka'dinto akan disetel dâ' remma cara mon bâdâ hal-hal akadhi ka'dinto sopajâ sesederhana mungkin. Alhamdulillah. Anapa? Karna katèngal mangkèn bânnya' kejadian neng masyarakat. Bahwa ketika bâdâ orèng kasèdhâ'ân, misalkan, èston ka'dinto pon serrèng dân kaulâ nyinggung tentang hal ka'dinto. Ketika bâdâ orèng kasèdhâ'ân, mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ, kabâdâ'ân sehat afiat. Amin. Keluarga sè ètinggal rèpot ngurusi tahlila. 7 arè. Bahkan dâri rèpodhâ keluarga ngurus tahlila mayyit sè sèdhâ ka'rowa kadhâng biaya tahlilna èngala'aghi dâri tirkadhâ mayyit, padahal otangnga ghi' ta' bâjâr. Bâdâ sè model nga' nèka. Ketika bapa' matè, na' potona rèpot sè mellèya dhâghing, rèpot sè nyambelliyâ ajâm, padahal ka'iyâ kabbhi dâri tirkat, ta' mèkkèr bapa' rèya andi' otang apa enjâ', otangnga bârâmpa, otangnga kasapa'an. Para rabu sè samè molja, pèrengngaghi, ghi. Mayyit nèka, Pa', mayyit nèka, mon sèdhâ andi' otang, tirkadhâ karo kabbhi marhuna rahnan syar'iyyan, Pa'. Dhâddhi mayyit mon matè andi' otang, tir kadhâ koro kabbhi pas dhâddhi arta ghâdhin. Dâremma arta ghâdhin, la yajuzu lil warathati an yatasarrafa fi syai'in minha. Dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng matè andi' otang, otangnga ghi' ta' serrèn, sènga' ahli waris makè saropèya haram ngala' dâri tirkat ka'iyâ. Saropèya haram, dhusa, ta' ollè. Anapa? Karna tirkat ka'iyâ kabbhi pas dhâddhi arta ghâdhin. Jelas, ya? Lah, maka sampèyan mon atoro'a ajhârna Kanjeng Nabi, sènga' dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng matè, sè harus èpèkkèr kaadâ' dâri tirkadhâ nèka, Pak, sè palèng partama otang. Tapè otang nèka bâdâ duwâ', bâdâ ad-dainul muta'alliqu bil ain, bâdâ ad-dainul muta'alliqu bil dhimmah. Otang nèka bâdâ sè ahubungan bân kahanan, bâdâ sè ahubungan bân tangghungan. Enga' napa contona otang sè ahubungan bân kahanan, tapè nèka malarat praktekka neng masarakat. Misalkan mangkèn bâdâ orèng andi' embe' 40, andi' embe' 40, nèka dâpa' nisab zakat ampon. Dâpa' haul, dâpa' sataon, embe' 40 ka'rowa ghi' ta' zakadhi, sè andi' embe' capo' matè. Berarti embe' sè 40 dhâddhi tirkadhâ mayyit. Ca'èpon ulama, sènga' jhâ' lo'-èlo' embe' 40 rèya. Arapa? Karna rè bâdâ otang sè ahubungan bân kahanan. Sanapa otangnga? Embe' 40 wajib zakat sèttong. Jelas, ènggi? Pon, sè nomer duwâ', sè wajib ètekkanè dâri tirkadhâ mayyit mu'anut tajhiz. Biaya pemakaman, bânnè biaya tahlil, biaya pemakaman. Napa biaya pemakaman, Kèyaè? Mon sampèyan tokang ngalèn kobhurân ènggi nyèwa, ènggi ka'iyâ sèwan ngala'aghi dâri tirkadhâ mayyit. Mon sampèyan mandi'na mayyit, aèngnga ènggi mellè, ènggi ka'iyâ ngangghuy tirkadhâ mayyit. Mon sampèyan abhunto'a mayyit, kafanna ènggi mellè, ènggi ka'iyâ ngala'aghi dâri tirkadhâ mayyit. Mon sampèyan sabunna sè èghâbây mandi'na mayyit ènggi mellè, ènggi ka'iyâ ngala'aghi dâri tirkadhâ mayyit. Kèng mon sè èangka'aghin ka kèyaè sè èonjhâng nyoladhi ka'rowa, ka'rowa ta' tamaso' mu'anut tajhiz, ghi. Ta' tamaso' biaya pemakaman, sènga', lho. Kan biyasa adat mangkèn mon bâdâ rèng kasèdhâ'ân ngonjhâng kèyaè biyasana, ghi. Èpakon nyoladhi, pakon nalkènè, sènga' sè èangka'aghi ka ma' kaè ka'rowa ta' maso' ka mu'anut tajhiz. Jhâ' ngala'aghi dâri tirkat, mon mayyiddhâ ghi' andi' otang. Jhâ' ngala'aghin dâri tirkat, mon mayyiddhâ ghi' andi' otang. Jelas, ya? Sè nomer tello', nèka wajib tertib para rabu. Sè nomer tello', ca'èpon ulama, ad-duyunul muta'alliqah bid-dhimmah. Otang sè bâdâ è tangghungnga mayyit. Otang sè bâdâ è tangghungnga mayyit. Tanya'aghi mayyit rè andi' otang apa enjâ'? Mon mayyit andi' otang, jhâ' wet-ruwet sampèyan ngala' tirkat ghâbây tahlilan. Haram, wallahil azim haram, ka'iyâ. Dâremma, bâjâr ghâllu otang. Anapa? Karna majâr otang lebbi wajib ètèmbhâng ngala' tirkat ghellâ' èghâbây nahlil rèng rowa. Ta' ollè, haram, Pak. Taib, sè nomer empa' ca'èpon ulama, al-wasiyah bis-sulus fama dunahu. Congo' mayyit rè toman awasiyat apa enjâ'? Mon wasiyadda sapertello' dâri artana otabâ korang, wasiyat ka'iyâ langsung laksana'aghin. Misalkan mayyit mon ko' matè, ngala'aghi dhi' tang tirkat 10 juta sombhângaghin ka masjid, misalkan. Mon ko' matè, tana sè è Jubârâ' ro juwâl, hasèl dâri juwâlna du'umaghin ka orèng fakir, misalkan. Ka'iyâ wasiyat. Wajib laksana'aghi samarèn majâr otang, sè nomer empa'. Sè terakhir, sè nomer lèma', baru nèka faraid dhâggi' hak ahli waris. Jelas ini? Dhâddhi ahli waris nèka ollè lo'-ngèlo' ka tirkat, mon sè empa' sè è attas nèka marè ètekkanè kabbhi. Otang sè ahubungan bi' kahanan marè, mu'anut tajhiz marè, otang sè ahubungan bi' tangghungnga mayyit marè, wasiyadda mayyit marè èlaksana'aghin, buru terakhir ahli waris andi' hak untuk lo'-ngèlo' tirkat, du'um tirkadda sesuai tontonan faraid. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, para rabu, sènga', sènga' ghi. Sampèyan mon terro ta' anyama'a kalowar dhâri ajhârna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mon kapatèyan kalowarga, sènga'. Tirkat nèka jhâ' lo'-èlo' untuk napa'a bhâi. Pertama, sarè tanya'aghin, urus mayyit ka'iyâ andi' otang napa bhunten. Sènga' lambâ', Pak, ghi. Dhâri bahayana otang, Pak. Lambâ' dhâri bahayana otang. Kanjeng Nabi nèka neng awal Islam, neng awal Islam, manabi èonjhâng nyo'onaghi sahabat, Kanjeng Nabi marèksanè, "A alaihi dainun?" Andi' otang rèya, yâ? Mon ajâwâb sahabat, "Èngghi, Kanjeng Nabi andi' otang," napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Shallu ala shahibikum." Enjâ' ko' ta' abhâjâng, kakè bâ sè abhâjângè, dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka Kanjeng Nabi untuk napa parlona tahdzir? Ma' neng-orèng ta' pang-ghâmpang aotang, jhâ' ko' ta' abhâjâng, abhâjângè bi' kakè ko'. Anapa ma' lè sahabat sadar mon ko' matè adina otang, Kanjeng Nabi ta' endâ' nyo'onaghi ka engko', saèngghâ nastètè sè aotang. Sampè' toman è sèttong kajhâdhiyân para rabu, sèttong kajhâdhiyân Kanjeng Nabi nèka èonjhâng nyo'onaghi sahabat, marèksanè Kanjeng Nabi, "A alaihi dainun?" Andi' otang, yâ? Èngghi, Kanjeng Nabi, "Shallu ala shahibikum." Jhâ' kakè bâ sè abhâjângaghi. Ko' ta' abhâjângaghi. Sampè' bâdâ sala sèttong sahabat sè laèn sè nangghung, "Alayya dainuhu, ya Rasulullah." Adhu, Kanjeng Nabi, torè napa soladhin, abdhina sè nangghung otangnga Kanjeng Nabi. "Alayya dainuhu." Kakè sè nangghung, yâ? Èngghi, Kanjeng Nabi. Akhèrra nyoladhi Kanjeng Nabi. Nyoladhi. Pon berlalu beberapa hari, apangghi Kanjeng Nabi bi' sè nangghung ri'-bâri'na. Èparèksanè sareng Kanjeng Nabi, "A addaita dainahu?" Otang sè ètangghung bi' kakè sabbhân marè èbâjâr, yâ? Adhu, èngghi, ghi' bhuru èbâjâr nèka Kanjeng Nabi, kalèp dhân kaulâ. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Al-ana barida jismuhu minan nar." Satèya rè ghun marè sèksa'anna, dhâbuna Kanjeng Nabi. Rè'-perrè'na napa? Rè'-perrè'na ènthèng ka otang. Lah, mangka sènga' urusan otang nèka jhâ' dheng-ènthèng para rabu. Bahkan orèng mon andi' otang, ghi, orèng mon andi' otang, kemudian ajhâlân, aparjhâlânan keluar dhâri dhisa, ta' amit ka orèng sè andi' paotang, parjhâlânanna karo maksiat. Sampèyan ta' ollè ajhâma', ta' ollè ngosor bhâjâng. Nèka èbahas sareng ulama. Sampèyan andi' otang ka tatangghâ mangkèn, pas mangkat ka Sorbhâjâ ta' amit ka tatangghâna sè sampèyan andi' otang ka'iyâ. Bân sampèyan ta' nyangka ridho, mangkat ka Sorbhâjâ ta' amit, sampèyan parjhâlânan maksiat. Dhâremma parjhâlânan maksiat, sènga' jhâ' ajhâma', jhâ' ngosor. Mon apasa bulân Ramadan, jhâ' mokka'. Anapa? Karna è budi andi' otang, abâ'na parjhâlânan ta' amit ka orèng sè andi' otang. Jelas, èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sènga' sakalè aghi', sakalè aghi'. Èngghi, lebbi pentingan nèka, tèmbhâng ghulâ apidato acarèta keramat-keramatda auliya, napa dhun ka sampèyan? Nah, èngghi, nga' nèka sè parlo èkapidato. Nyo'on sapora. Toro' bi' sapa soro ngonjhâng ko'. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah manfaat. Kajhughânan mangkèn bâdâ sè lebbi bahaya ètèmbhâng panèka, Pak. Bânnya' terjadi neng masyarakat nèka, mon dhâbu dhân ghulâ kalèro, koreksi dhân ghulâ. Kèng mon bhendher, torè toro' bhendherrân nèka. Napa? Misalkan mangkèn bâdâ orèng kasèdhâ'ân bân sabâgiyân dhâri ahli waris bâdâ sè mahjur alaih. Sabâgiyân dhâri ahli waris bâdâ jatemah, sè bânnya' umum mangkèn neng masyarakat. Sabâgiyân dhâri ahli waris bâdâ jatemah. Misalkan adhingghâl ana', ana'na ghellâ' ghi' ta' bâlik, maka ka'iyâ jatemah. Dhâremma ketika sampèyan bâdâ orèng matè adhingghâl ana', ana'na ghellâ' jatem, sènga' mangkèn tirkadhâ ka'iyâ bânnè koro ta' ollè lo'-èlo' polana andi' otang malolo. Ghi' bhuru ta' ollè lo'-èlo' polana andi' otang. Mangkèn mon sampèyan bâdâ mayyit, adhingghâl ahli waris jatem, di samping ta' ollè lo'-èlo' polana andi' otang, sènga' jhâ' lo'-èlo' polana ahli waris ka'iyâ bâdâ jatem. Dhâddhi sènga' haram sampèyan ngala' dhâri tirkat, èghâbây tahlilan, èangka'aghin ka kèyaè. Sè onto' nyoladhin biyasana mon sampèyan nyombhâng kèyaè haram, dhusa. Anapa? Karna ka'iyâ hakka jhâtèm. Koi, mon sampèyan ngoca' jhâ' rèng jhâtèm endâ' nèka ngèdinè, misalkan, ngèdinè, para rabu sè samè molja, na'-kana' kènè' nèka ibaratuhu laghiyah, bhântana ta' lèng-bilèng bi' syarè'at, Pak. Dhâddhi, na'-kana' kènè' nèka makè ridho, ridhona ta' lèng-bilèng. Makè ngèdinè, idinna ta' lèng-bilèng. Maka dhân kaulâ serrèng maèmot, sènga' sampèyan mon katemmo bi' na'-kana' nè'-kènè' nèka neggu' jhâjhân, jhâ' pas mènta jhâjhânan, lho. Jhâ' pas mènta jhâjhâna, makè èbâghi jhâ' kala, haram karo. Na'-kana' nèka nè, neggu' jhâjhân, pas mènta jhâjhâna bi' sampèyan haram, dhusa ta' ollè. Tapè kan na'-kana' sè maghi, na'-kana' kènè' nèka makè-maghi, ta' lèng-bilèng bi' syarè'at, Pak. Paham, ghi? Dhân kaulâ serrèng maèmot, santrè compo'. Santrè compo' nèka bânnya' sè ghi' nè'-kènè', bânnya' sè ghi' ta' bellè. Bi' kaulâ èkoca', sènga'. Arè bâgiyân sè nè'-kènè' nga' rèya sènga' jhâ' ghântè pèssèna. Sènga' jhâ' ènjhâmè pèssèna, lho, haram. Bukan hanya jhâ' ghântè pèssèna, jhâ' ro-soro kalakowan sè berrâ', sè berhak mènta ongkos, haram, ta' ollè. Ta' bâdâ misalkan mangkèn na'-kana' kènè' è pondhuk èsoro bâ-kombâ. Ghi, bâ-kombâ, Cong. Dâremma hokomma? Dhâbuna Imam Romli haram, wajib majâr ongkos, Ka'. Sè ollè nyoro na'-kana' kènè' ngalakonè kalakowan berrâ' nèka coma rèng towana bi' ghuruna, Pak. Lah, mon sampèyan mangkèn morok Qur'an, na'-kana' nè'-kènè' karowa sè buruk, ollè bi' sampèyan èpènta'è tolong, ta' napa. Atau orèng towana nyoro ka na'-kana' kènè', ollè èpènta'è tolong. Kèng mon bânnè ghuruna, bânnè rèng towana, sènga' jhâ' ro-nyoro na'-kana' kènè'. Ta' ollè, haram. Kecuali mon èro-soro kalakowan sè sepele, kalakowan sè ènthèng, kalakowan sè tadâ' ongkos. Kèng mon bi' sampèyan èsoro nabu' padi, ghi, èpènta'è tolong èsoro ara orbhâ, èpènta'è tolong èsoro abâ-kombâ, na'-kana' kènè' ta' ollè, Pak. Kecuali rèng towana bi' ghuru. Napa polè bi' sampèyan ahakka bhâi kana'? Haram, ta' ollè. Sènga' la, sampèyan mon bâdâ orèng matè adina tirkat, adina tirkat pas bâdâ jhâtèma, pas tirkat karo bi' sampèyan èghâbây tahlilan, èghâbây ka-angka'an kèyaè. Sènga' ka'iyâ tamaso' ngakan artana ana' jhâtèm. Lambâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng malem Isra, para rabu, neng malem Isra. Perjalanan dari Mekah ke Masjidil Aqsa. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Marartu lailata usriya bi, fa ana bi rijalin qad wukkila bihim rijal." Neng malem Isra jârèya sèngko' ajhâlân, dhâbuna Kanjeng Nabi, katemmon bi' sakalompo' orèng lakè', qad wukkila bihim rijal, sè èjâgâ bân orèng lakè'. Yafukkuna lihahum. Sè orèng lakè' sè ajâgâ jârèya bi' engko' sè èkatèla' neggu' ka colon orèng sè èjâgâ pas èpaanganga. Nèka carètana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa akharuna yujishuna bis-sukhuri minan nar." Sedhengan orèng sè laèn ketika colo' jârèya la anganga, èngala'aghin bâto sè rebbhâng bi' apoy. "Fayaqdhifunaha fi afwahihim." Bâto sè rebbhâng bi' apoy jârèya èpamaso' ka dâlem colon, "wa takhruju min adbarihim," tembus ka lem tabu', kalowar dâri dubur, dhâbuna Kanjeng Nabi. Takerjhât Kanjeng Nabi marèksanè pamandangan sè lowar biyasa nako'è akadhi ka'dinto. Marèksanè ka Malaèkat Jibril, "Man haula ya Jibril?" Dhu pasèra ka'dissa' Malaèkat Jibril? Romasana èpèrong colon, èpaanganga, pas èontalè bâto sè rebbhâng bi' apoy, maso' ka dâlem tabu', kalowar dâri dubur. Ajâwâb Malaèkat Jibril, "Haula min ummatik alladzina ya'kuluna amwalal yatama dhulma." Ka'dissa' ghâmbhârân ommaddhâ ajunan sè ngakanan artana ana' jhâtèm sacara dhalim. Tamaso' dâri jhâlân dhalim ngakan ka artana ana' jhâtèm, mon bâdâ orèng matè ahli warissa jhâtèm, kemudian tirkadhâ rèpot sè èghâbâyâ tahlilan, rèpot sè èghâbâyâ kaangka'an kèyaè, ka'iyâ tamaso' ngakan artana ana' jhâtèm. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, ènggi? On, dhâddhi ambuin, ambuin. Torè. Mon lakaran sampèyan cè' ta' empanna sè ara bâdâ kalowarga sè la sèdhâ, nahlilanna bân samacemma, torè silahkan, tapè ghulâ messenna duwâ' parkara, lho. Sènga'. Mon sampèyan nahlilna kalowarga, aghâbâyyaghina kaangka' ka kèyaè sè nyoladhi, silahkan, kèng ghulâ messenna duwâ', lho. Sè partama, paikhlas lillahi ta'ala sampèyan. Jhâ' kèng polana tako' èjhujhungè tatangghâ. Jhâ' kèng polana tako' ta' èkoca' ghâtè bi' tatangghâ. Anapa? Karna mon sampèyan niyadhâ nga' ka'iyâ sala sampèyan lowang pèssè ta' ollè ghânjhârân sampèyan. Kan bâdâ mangkèn orèng nahlilin jhâ' rajâ'ân, aparèng kaangka' jhung jhâ' rajâ'ân, tapè dhing ètanya'aghi, "Apa karebbhâ sè dâjâ kèng ta' nyaman ka tatangghâ rèya kan èko?" Sènga', sènga', mon sampèyan rèpodhâ arabât kalowarga sè la sèdhâ, pessen dhân ghulâ partama paikhlas karna Allah Subhanahu. Sampèyan mon ikhlas, Pa', jhâ' ajhelling mèwa ta' mèwana kaangka', Pa'. Sampèyan mon ikhlas, jhâ' ajhelling rajhekkèna ri'-berri'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirhamin." Sadhâka sadirham kor ikhlas, arèya lebbi bhâghus tèmbhâng sadhâka 100.000 dirham, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi sampèyan kor ikhlas lillahi ta'ala, jhâ' ajhelling mèwa ta' mèwana kaangka'. Sampèyan kor ikhlas, jhâ' ajhelling sakonè' bânnya'an rèng-parèng, karna ka'iyâ bhâkal ètèkel bi' Ghustè Allah, saèngghâ maghi' dhâddhi bânnya'. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', pessen dhân ghulâ, mon sampèyan arabâtna kalowarga sè la sèdhâ, sènga', jhâ' lo'-ngèlo' dhâri tirka. Sampèyan mon lakaran la arabâtna tatangghâ, torè satarètanan bâgiyân sè wa-towa nè. Bâgiyân sè wa-towa torè arembhâk, "Ayo, ya', bapa' la sèdhâ, ayo mon nahlilna dâremma biayana kowa." La dhâggi' parkara sampèyan satarètanan sè bâdâ seppo, mon sè jhâtèm jhâ' ajhâk arembhâk. Padâ sapakat, iyâ mayu sombhângan satarètanan 1 juta misalkan. Ayo engko' sè nangghunga can tarètan sè wa'-towa'an saompama ghi, silahkan. Silahkan, tapè sènga' jhâ' kèng maksa lagi. Anapa? "La'anallahul mukallifin." Orèng sè samaksa nèka èlaknat bi' Ghustè Allah. Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Pa', mon kadâtengngan tamoy, sè èangka'aghi napa sè bâdâ è dâpor, Pa'. Bâdâ aèng, èangka'aghi aèng. Bâdâ korma, èangka'aghi korma. Anapa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha la yuhibbul mukallifin." Allah ta' senneng orèng sè samaksa ka'iyâ. Anapa? Karna orèng mon sè samaksa po-ampo ta' ikhlas. Po-ampo ta' ikhlas. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. On, nèka sè nomer duwâ', sè nomer tello'. Mangkèn bânnya' untuk para bu-ibu nèka. Mangkèn bânnya' dhâri ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama binè'an nèka. Bânnya' sè ta' patè ngastètè ka aurat. Bânnya' sè ta' patè ngastètè ka aurat. Para rabu sè samè molja, para èbhu, panjhennengngan aoraddhâ. Mon noro'a pendapat sè mu'tamad, pendapat sè palèng kowat sè èpèlè sareng nya'-bânnya'an olama, aoraddhâ sampèyan nèka sadhâjâ bhâdhânna, Bu. Rèng binè' nèka mon noro'a pendapat sè kowat è dhâlem Islam, aoraddhâ sadhâjâ bhâdhânna, molaè dhâri konco'an obu' sampè' konco'an soko, termaso' mowa, termaso' tanang. Nèka ca'èpon pendapat sè palèng kowat sè èpèlè sareng nya'-bânnya'an olama. Anapa? Karna Kanjeng Nabi adhâbu neng sèttong hadis sè èriwayataghi sareng Imam At-Tirmidzi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-mar'atu auratun, fa idza kharajat istasyrafaha syaitan." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-mar'atu auratun," rèng binè' rè aurat. Olama istimbat dhâri dhâbu ka'dinto bahwa sadhâjâ bhâdhânna rèng binè' nèka aurat. Anapa? Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu auratun," rèng binè' rèya aurat. Maka olama adhâbu sadhâjâ bhâdhânna rèng binè' nèka aurat. Ta' ollè papaddhâng ka orèng lakè' sè bânnè mahram. Ta' ollè bukka' makè sakonè'a ka orèng lakè' sè bânnè mahram. Ya, maka mangkèn bânnya' dhâri bu-ibu nèka sè ènthèng ka aurat. Ènthèng ka aurat. Oke, mon mas'ala mowa bân tanang ghi lumayan, nah, bâdâ olama sè adhâbu ka'iyâ ta' napa makè bukka'. Palèng bhunten bâdâ sabâgiyân olama sè adhâbu, "Ta' napa sampèyan makè ta' acadaran, ta' napa sampèyan makè ta' akaosan tanang, kalowar ka embong, kalowar ka pasar, Èkatèla' mowan, èkatèla' tanèng, kan lumayan lah, ta' napa, kaya bâdâ sabâgiyân olama sè ngollèyaghi. Tapè mon bettès, tapè mon lè'èr, tapè mon obu', kaya tadâ' khilaf para rabu. Olama sapakat jhâ' kaya aurat. Dhâddhi mangkèn mon bâdâ orèng binè' bâdâ è war-lowar, mokka' bâdânna sè bânnè mowa bân pa'-dâpa'an tanang duwâ', èkatèla' bi' orèng lakè' sè bânnè mahram, maka orèng kaya ampon ngalakonè kalakowan ma'siyat, wal iyadzu billah. Jelas, ya, Bu? Èngghi mangkana mangkèn ma' ta' èkoca'na ènthèng, jhâ' rèng kadhâng pas èsengaja, ètangghâ' kadhâng urusan nyongngo' aurat nèka. Dâremma mangkèn bânnya' katèngal, bâri' dhân kaulâ toman èonjhâng apidato èpakon abahas maudhu' khusus nèka, Pak. È Bringkonèng dhân kaulâ kèngèng 2 bulân, sabulân satengngaan nèka. Bahwa neng è ka'dissa' bâdâ adat, mon bâdâ orèng alèt-pèlèt, mon bâdâ orèng alèt-pèlèt, nèka pagghun bâdâ adat bânnè coma adat nyalènnè nolès ka nyèyor. Ghi, mon nolès ka nyèyor makè jârèya ghi' bâdâ. Dhâbuna Kè Malik lambâ' carètana bâ', abâ lambâ' mon lèt-pèlèt pas bâdâ nyèyorra ngoca', "Ètolèsna apa rè dhiyâ?" Dhâbuna Kè Malik. "Ètolèsna apa rè dhiyâ? Èko apa parlo nolès nga' rè?" Dhâbuna Kè Malik. Lah mangkèn neng sabâgiyân tempat, wallahu a'lam mon è ka'dinto. Nèka bânnè coma nolès ka nyèyor, Pak. Nolès ka nyèyor ghi' ta' napa, kor jhâ' tolèsè lafal Allah, lho. Karna mon tolèsè lafal Allah, ca'èpon nyèyor karo mon malem èkellonè ca'èpon, ghi. Sènga' sampèyan mon èberri' nyèyor lèt-pèlèt èsoro tolès karo, jhâ' tolèsè sholawat, jhâ' tolèsè lafal Allah. Anapa? Karna ca'èpon èkatèdungè karo èkellonè ca'èpon. Lerres èngghi. Ètolès napa, Kèyaè? Ghi la tolès rè-corè, tolès bintang, tolès bulân, lho napa? Hah? Jelas èngghi? Atau tolès ca' Madhurâ, mandhâr rèng BA Samporna ta' korang pa-apa, misalkan. Bâdâ sè lebbi bahaya dâri nèka, Pak. Bâdâ sè lebbi bahaya, napa? Ketika bâdâ pèlèt, sè binè' sè ngandung karo èpakalowar. Wallahil adzim, kaulâ nèngalè dhibi' kadhâddhiyân nèka. Nèngalè dhibi' bânnè kèng ngèdhing èbâlâi orèng. Nèngalè dhibi' kaulâ, Pak. Èpakalowar ka tanèyan. Kaulâ langsung nyèngghâ kadhâddhiyân nèka è Bhângkalan dhibi'. Pas ngala' aèng, pas bâdâ cènthongnga-cènthongnga kadhi' bâdâ ôn-dâunna karo ta' onèng dâun napa. Kaulâ sè nèngalè bâdâ dâunna. Ngala' cènthong bâdâ dâunna, pas èkala' èsèramagghin ka sè binè' sè ngandung karo. Sèra sè nyèram? Mon kaulâ sè ngatèla' kadhâddhiyân è Bhângkalan, sè nyèram nèka ma' kaèn. Asurbanan, Pak. Wallahil adzim. Tako' ètèma ghedhâk kaulâ bi' sampèyan. Wallahil adzim ra'aitu bi ainai ra'si. Kaulâ nèngalè bi' panèngal duwâ' kaulâ nèka. Nyèngghâ kaulâ. Nyèngghâ kaulâ. Jelas ka'iyâ kalakowan mungkar para rabu sè samè molja. Jelas ka'iyâ kalakowan mungkar, sènga' rèng binè' sè alako nga' ka'iyâ ancamma berrâ'. Èsebbhuttaghi neng hadis sè èriwayataghi Imam Muslim, sahih hadis nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dan kaulâ serrèng nyampayaghi hadis nèka, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Sinfani min ummati lam arahuma ba'du min ahlin nar." Duwâ' golongan dâri tang ommat ko' ghi' ta' ngatèla' satèya sè kaduwâ' jârèya tamaso' dâri ahli naraka. "Rijalun bi aidihimul aswad ka adhnabil baqar yadribuna bihan nas. Wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti. La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha." Wa fi riwayatin, "Il'anuhunna fa innahunna mal'unat." Dhâbuna Kanjeng Nabi, duwâ' golongan dâri tang ommat. Duwâ' golongan dâri tang ommat arè ahli naraka, dhâbuna Kanjeng Nabi, satèya ghi' tadâ', tapè bhâkal bâdâ dhâggi' neng ahèr jhâman. Pasèra sè duwâ'? "Rijalun bi aidihimul aswad." Rèng lakè' sè negghuwân kol-tokol ka adhnabil baqar, padâ bân bunto'an sapè, yadribuna bihan nas. Nokolan orèng tanpa bâdâ sabâb sè abhendherraghi. Dhâlim ka orèng, ka'iyâ ahli naraka, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', wa nisa'un, orèng binè'. Kasiyatun, abhângkang, akalambhiyân, 'ariyatun, tapè abhângkang. Olama nafsèrè dhâbu kasiyatun 'ariyat kalabân dhâbu orèng binè' sè akalambhiyân tapè ta' samporna notobhi aoraddhâ, saèngghâ bâdâ sabâgiyân dhâri aoraddhâ sè paddhâng. Kaya tafsiran dhâri kasiyatun 'ariyat. Ma'ilatun, sè kalowar, condong dhâri kalakowan bhendher, mumilatun, ngajhâk orèng untuk alako ta' bhendher. Ru'usuhunna ka'asnimatil bukhti, panampilna biyasana obun asanggul padâ bi' pologghâ onta. Dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng binè' model nga' jârèya, "La yadkhulnal jannata," ta' maso' sowarghâ, "wa la yajidna rihaha," bânnè coma ta' maso' ka bâuna ta' ngèdhing. Bahkan neng sabâgiyân riwayat, Kanjeng Nabi adhâbu, "Il'anuhunna fa innahunna mal'unat." Rèng binè' nga' jârèya laknat, karna rèng binè' nga' jârèya èlaknat bi' Ghustè Allah bân para malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga' jhâ' pang-ghâmpang ka urusan aurat sampèyan. Jhâ' pang-ghâmpang ka urusan aurat. Napa polè kèng è adâ'na rèng lakè' ajnabi, Pa'? Nèka kaulâ maènga'aghi. Napa polè kèng èkatèla'a rèng lakè'? Sampèyan bâdâ è dâlem binèna. Binèna bâdâ è dâlem, tadâ' rèng lakè' ajnabi, tadâ' rèng lakè' sè bânnè mahram. Jhâ' bâghi mokka' kodhung. Jhâ' bâghi mokka' kodhung. Anapa? Karna rèng binè' sè mokka' kodhung makè tadâ' rèng lakè' laèn, tempat ka'iyâ ta' maso'è malaèkat, Pa'. Malaèkat ta' maso' ka kennengngan sè è dâlem kennengngan ghellâ' bâdâ aoraddhâ rèng binè' sè èkatèla'. Napa dalilla? Lambâ' Kanjeng Nabi para rabu, bârângngaghi, Kanjeng Nabi lambâ'. Ketika pertama kali narèma wahyu dâri Ghustè Allah lèbât Malaèkat Jibril, nèka Kanjeng Nabi takerjhât karna ghi' ta' toman onèng ka malaèkat. Takerjhât Kanjeng Nabi sampè' buru entar ka rajina Siti Khadijah. "Zammiluni, zammiluni, adhu Khadijah, engko' ètoro' jin," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Engko' ètoro' jin, Khadijah, engko' tako'." Singkat cerita, napa dhâbuna Siti Khadijah, "Muhammad, marèn mon sè èkatèla' bi' sampèyan ta' rowa dâteng, kabâlâ ka kaulâ, ghi?" "Iyâ, Khadijah." Malaèkat Jibril dâteng polè ka Kanjeng Nabi, adhâbu Kanjeng Nabi, "Ya Khadijah, dâteng polè, Khadijah, dâteng polè." Langsung Siti Khadijah mokka' ka hijab, Pak. Èbukka' kodhungnga sareng Siti Khadijah. Ketika èbukka', adhâbu, "Ghi' bâdâ ghi Muhammad?" "Adhu, tadâ', Khadijah, buru la. Buru la, Khadijah." Adhâbu Siti Khadijah, "Oh, bânnè jin ka'dissa' malaèkat," dhâbuna Siti Khadijah. Malaèkat ka'dissa' Kanjeng Nabi ma' tao kakè Khadijah. Èngghi. Kaulâ ghi' buru mokka' kodhung langsung nyèngghâ karo tandhâna malaèkat, dhâbuna Siti Khadijah. Karna para rabu rèng binè' nèka napa polè kèng kalowar roma. È dâlem roma mokka' kodhung, malaèkat ta' maso' ka dâlem roma karo. Mangkana sampèyan mon onèng, èbahas sareng ulama, Pak, èbahas sareng ulama. Mon bâdâ orèng halatun naza', bâdâ orèng sakaratul maut, ghi, di antara sè ta' ollè nyandhingè orèng binè' sè mokka' aurat. Sè ta' ollè nyandhingè mon bâdâ orèng sakaratul maut, rèng binè' haid, soro kalowar. Mon bâdâ foto bâr-ghâmbâr nèka, soro tolong pakalowar. Tamaso' mon bâdâ orèng binè' sè mokka' aurat, soro pakalowar. Jhâ' nyandhingè orèng sè sakaratul maut. Anapa? Karna rèng binè' sè mokka' aurat ghellâ' anyegghâ maso'an malaèkat, Pak. Anyegghâ maso'an malaèkat. Nèka è dâlem roma, tadâ' rèng lakè' laèn, napa polè bi' sampèyan èdhândhâni, napa polè bi' sampèyan èpajhâng è tanèyan. Naudzubillah. Nah, ghâbây pas terro dhâddhiyâ ana' dhing rembi' soleh-soleh, èngghi. Sampèyan mangkèn asalameddhân kandhungnga ana', apèlèn ana'na sè è dâlem tabu' mandhâr dhâddhiyâ ana' soleh-solehah. Tapè justru salameddhâ ka'iyâ èsalameddhi kalabân cara ma'siyat ka Ghustè Allah. Dâremma sampèyan ngarep ana' ghellâ' rembi' dhâddhi orèng soleh-solehah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ambuwi, ambuwi, sènga' mon sampèyan apèlè, torè pon la cokop amolod, maca'aghi sorat Yusuf, maca'aghi sorat Maryam, ngonjhâng kèyaè, pakon adu'a. Marè ka'iyâ ghi' pon marè, napa polè? Napa polè? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, nèka pon la sajjhâm burung kèya sè ta' abidhâ nèka. Para rabu sè samè molja, bâgi la sè èpèkkèr sampèyan kaulâ è compo' korang lebbi bâdâ 10 sè èsampayaghi, Pak. Dhâri napa-napa sè bânnya' terjadi neng masyarakat dhâri kakalèrowan, ala kulli hal, bânnya' sè èsampayaghi, tapè ka'dinto ampon sajhâm, bân roba-roban panjhennengngan ampon bânnya' sè ngantok, èngghi. Ampon bânnya' sè ngantok, èngghi, makè panjhennengngan ta' ngantok, dhân ghulâ sè ngantok, èngghi. Ala kulli hal, dhâri ponapa sè èsampayaghi bâghellâ' mandhâr manfaata, mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Baik, mon sampèyan atanya, saompama, enga' sè è Bhângkalan nèka, ghi, enga' sè è Bhângkalan nèka. È Bhângkalan kejadian Ustaz Madkhali. Nèka ma' ètorot dâ' remma jhâ' mon ghulâ. Èngghi jhâ' rèng Kèyaè Bulan ka'dissa' bân anu tokang sèra ma' ka'dissa' kèyaè. Èkoca' bi' dhân ghulâ kèdingngaghi, ghi. Kalakowan dhusa nèka ta' dhâddhi bhendher kèng polana èkalako ma' kaè. Sènga'. Kalakowan kalèro ta' dhâddhi bhendher kèng polana èkalako ma' kaè. Artèna bânnè kalakowan ma'siyat kapan èkalako kèyaè pas burung sè ma'siyat. Jelas, ya? Kalakowan haram bânnè kapan èkalako kèyaè pas burung sè haram. Haram pagghun haram, ma'siyat pagghun ma'siyat, sèra bhâi sè alako. Lah, mangkana para rabu dhân kaulâ panjhennengngan dianjurkan. Kakè mon terro taowa dimma sè bhendher, dimma sè kalèro, jhâ' ajhelling ka orèngnga. Jhâ' ajhelling ka orèng. "I'rifil haq ta'rif ahlahu," ca'èpon ulama. Kakè patao dimma sè bhendher, dimma sè kalèro, maka kakè bisa tao sapa orèng sè bhendher, sapa orèng sè kalèro. Bânnè kakè anilai bhârâng bhendher kalèro dhâri orèng sè alako, kalèro nga' jârèya dhâbuna ulama. Sènga' jhâ' nyimpollaghi bhendher kalèrona kalakowan karna ajhelling ka orèng sè alako, bhunten, tabhâlik sampèyan kaè. Simpollaghi sèra orèng sè bhendher, sèra orèng sè kalèro dhâri kalakowanna. Jelas, èngghi? Jhâ' nyimpollaghi ka'emma sè bhendher, ka'emma sè kalèro karna ajhelling orèng sè alako, kalèro nga' kèya. Simpollaghi sèra orèng sè bhendher, sèra orèng sè kalèro dhâri kalakowanna, kèya sè bhendher. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa artèna? Sèra bhâi sè alakowa, salama kalakowan ka'iyâ haram, ghi' pagghun haram. Bânnè kapan ma' kaè, bânnè kapan ustad, bânnè kapan bhindhârâ sè alako pas burung sè haram. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bânnya' orèng adhâbu, "Jhâ' rèng fulan karo alako, kèyaè fulan karo," makè la sèra apa la bhârâng ka'iyâ haram. Mangkana ca'èpon ulama, "Fi'lul alim laisa bihujjah." Kalakowanna rèng alim nèka ta' bisa èghâbây hojjah, ghi. Sènga' sampèyan ta' ollè ahojjah bi' kalakowanna orèng, dâremma maksodda bânnè kapan orèng alim ro ngalakonè mastè bhendher, enten ghâllu, bâliyaghi ka syarè'at. Bâliyaghi ka syarè'at. "Fi'lul alim laisa bihujjah." Dhâbuna ulama, makè mujtahid, makè mujtahid. Ta' ollè sampèyan ahojjah ka kalakowanna Imam Syafi'i, ta' ollè. Sè bisa èghâbây hojjah kalakowanna nèka namong Kanjeng Nabi bân para sahabat. Kanjeng Nabi bân para sahabat bisa èghâbây hojjah kalakowanna. Mon sampèyan toman mèreng Sayyidina Abu Bakar, toman alako dâ' iyâ, ollè sampèyan ngalakonè. Sampèyan toman mèreng Sayyidina Ali, toman alako dâ' iyâ, ollè sampèyan ngalakonè, ahojjah bi' kalakowanna Sayyidina Ali ka'iyâ. Kèng dhi bâbâna sahabat ta' bisa èghâbây hojjah kalakowanna bi' sampèyan. Ghellâ' non, napa polè ghun orèng nga' ghulâ nga' sampèyan, sènga' jhâ' ghâbây hojjah kalakowanna. Jelas, ya, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para rabu ghi' karè tello' dhâri empa' sabâb. Insyaallah, pola dhân kaulâ panjhennengngan ghi' kaparèngan omor sè lanjhâng, mandhâr apaghiyâ polè lagghu' dumalem. Sakarèn ka'iyâ bi' kaulâ èbahasa kor paènga', ghi. Paènga', ghi. Kèyaè panjhennengngan dhimèn pangajiyân è masjid, pembahasna ta' tuntas, maka bi' kaulâ terrossaghi, insyaallah. Toman kaulâ nga' nèka, Pak. Apangajiyân ka Muslimah, dhân? Apangajiyân ka Muslimah, dhân? Pembahasan karena waktu ampon tadâ', bi' kaulâ pegghâ' è tengnga. Kaulâ ngoca', dhâggi' mon kaulâ bisa apangghi polè bi' sampèyan paènga', ghi. Paènga' jhâ' bâdâ bahasan sè ta' tuntas, èngghi, Kèyaè. Kadumalemma langsung ajhâng-onjhâng polè. Ajhâng-onjhâng apidato, la, ta' la dumalemma karo ghi kaulâ sè apidato. Èngghi nerrossaghi pangajiyân sè dumalemma karo, Kèyaè. Èngghi, kaulâ acarèta ka sampèyan, ghi malè sampèyan tadâ' nèka kèya, èngghi. Tako' lagghu' dumalem bâdâ onjhângan, majhâng-onjhâng, naghi terrosa sè mangkèn, mungkin ghâllu anyabâ ollè sabulân, 2 bulân, tadâ' nèka, èngghi. Pon, ala kulli hal, mon apa sè èsampèyaghi mandhâr barokah, mandhâr manfaat. Dhân kaulâ bânnè pidato nèka, Pak, bânnè pidato. Dhân kaulâ kèng nyampayaghi ponapa sè parlo èsampayaghi, madhâpa' ponapa sè kodhu èpadhâpa', mator moghâ ka'iyâ barokah manfaatda. Manabi bâdâ kata'pantesan dhâri dhâbu, kacangkolangan dhâri dhâbu, dhân kaulâ nyo'on sapora. Akhiran, tsumma